Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Татьяна Илюшкина дзырдтой чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕххуысы мадзӕлттыл. Сӕйраг фарста – республикӕйы архайд сӕрмагонд программӕты фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ахӕм хӕс бӕрнон кусджыты размӕ ӕвӕры регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Татьяна Илюшкинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, регионӕн чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады нацпроекты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ис. Сӕрмагондӕй райсӕн ис центр «Мой бизнес-ы куыст». Центры бавӕрӕн бизнесы рӕзтмӕ у ахадгӕ. «Мой бизнес-ы аст муниципалон дӕлхайадмӕ ма тагъд рӕстӕджы бафтдзӕн иу офис. Байгом ӕй кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Ахсджиаг у нӕ бӕстӕйы экономикӕйы министрадимӕ ӕмгуыст кӕнын, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, къабазы рӕзты тыххӕй пайда кӕнын хъӕуы ӕппӕт фадӕттӕй дӕр.